Sian Northey dwi. Dwi'n aelod o PEN Cymru oherwydd mod i'n lwcus mod i'n byw yn rhwla lle a galla i sgwennu be bynnag liciau heb nemor ddim ymyrraeth gan y wladwriaeth. Ond fy mod i'n teimlo bod angen i ni gyd sylweddoli rhywbeth mor fregus ydy'r rhyddid hwnnw. A mor hawdd y byddai i ninnau gollio.